Razmišljam o vama, bre. Ja svaki put kažem, meni svaki put kad su pitali, oni kad sam plako i sve, meni je zbog babe i vas i šta i... Pa vidi, Anđelo, ništa nema veze, znači kod nas je ništa, nemanja, sve je po starom. Ja dođem ovde kod njih, budem do 7-8, odem kući u stan i tamo dođu mi i Tija i Zorana i Bojana i druž, sve je to kod nas normalno i ti ne treba da brineš, ali ovaj... Ali neće nama niko pokvariti naš imidž koji smo mi gradili iz kolena na koleno u ovom gradu, znaju svi ko smo, u inostranstvu takođe, ništa to nemoj da brineš, to nek služi svima na čast i to je to. Dobro, jel se Uja ne ljuti na mene nešto ili... Ništa, evo viče ne i baba viče kad ćeš kući, ne ljuti ti svi, ali bukvalno svi. I slovima i rečima su shvatili kao igru, igraju da, se znam. I svi prikazuju u nekom drugom svetlu, šalju lepšu sliku. Znam, ali ti znaš... si to iskreno pošteno, tu smo omanuli i dobro, šta pa sad? Pa ti znaš da sam, tako smo uvek gledali i u školi, se uvek sam se zanosio tim nekim i to je to. Šta se ti kažem, evo pozdravili ste i Milanče i Miljana, kaže Miljana da vidim da... Pozdravi ti Miljanu i Milana puno, slušaj i Milana i Dragicu i tako, nego sam drugog htela ti kažem, kažem ti treba malo razumnije, tamo bistrije da pogledaš situaciju, da znaš da se svi, Anđelo, svi se igraju tu oko tebe. Dobro, dobro. A neka smo mi pošteni, neka smo, to je...